Kua whiwhi nei i te kapa Kiwi, arā, te Uepu Rīki o Aotearoa, tētahi kaiwhāngai pūtea hou. Ko te whāinga matua ko te whakatipu i te tākaro i roto i ngā rohe, ko te mea pai, tokomaha ngā kaitautoko he Māori. He pūtea hou, he poraka hou, he tau hou anō tēnei mō te kapa Kiwi. Having the new sponsorship on board's um, you know, only going to grow in the game and um, you know, it's, it's only going to help us as a nation to, um, to grow and to help those young, young kids that are coming through and to inspire to be in the team as well. Kāore i whākina te rahi o ngā pūtea ko tākohatia e Pirtek, ēngari ka whāngaihia ētahi ki ngā reanga katoa o te tākaro rīki, ki te kapa Māori hoki. New Zealand Māori is a definite pathway through to the Kiwi team. Um, you know, currently in, in that New Zealand side, you've got Shaun Kenny-Dowall, Sam McKendry, uh, Lewis Brown that came through that structure. So if you're looking to play rugby league as a Māori, uh, you, you have a definite opportunity to wear the black and white. Hei tā Tony Kemp, e kore hoki e wareware ngā toki tākaro Māori kei Ahitereiria e whakapau werawera ana. You know, they leave our shores because um, there's only so many positions that can be filled at the Warriors. So yeah, we're Māori kids right through the NRL, uh, sprinkling throughout most of the clubs. Uh, of course, you need money to get over there and see them and, and talk to them and retain their hearts uh, to New Zealand, um, and this will allow us to do that. E aro hāngai ana tēnei Kiwi Māori o tērā tau ki tona tākaro mo te kapa Warriors me te whakatinana anō i ngā mahi. Kei te whai a Locke kia mau i te poraka pango anō mo te tukinga Anzac. You know, there's a lot of competition out there and um, you know, I'm just going to have to keep doing what I'm doing but just, you know, just go the extra step further. Ko Pirtek ngā kaitautoko i te wā i toa ai te kapa Aotearoa i te Ipu o te Ao i te tau 2008. Me te tūmanako mā tō rātou āwhina e puta atu anō ai te ihu. Irina Smith, Te Karere.